Daithor along Model Degree College ahem kikim patang teloma. MAC Rina terang piaphan voterang langso arat kacuruk. Mahamaya constituency BJP MC DMB lapen VDC hampang atum CEM relief fund along akirap kipidon. Kadogoy pansame pini Adap kang sama kardom ambajoriglo kardom. Pini Adap Abirta long pen nilisami Juli BP nonarjoik tha bertang ton pen. Ninkan surihini rakre troxia ninkan Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan scheme pen Daithor along Model Degree College kikim japhan kuti sirke batangka panonglo. Bonta kikim kerang patang te derajok Daithor ara Jasamet Lo Charlie House Somaratum aningarong na asonsi chimandello. Keramtang ninkan surihini rakre troxia ninkan Congress Sarkar Kachari Bomhut Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan mate Rusa scheme pen kedengpon Assam angkang pi along district krehini apartment Model Degree College panongponlo. Bangso along ilitumta Kopai Kimeajok Karbi Anglong district aphanta numberin koiratrok Duarbagori constituency habar Daithor along Rusa scheme pen Model Degree College ihum longdunlo. Labangso Model Degree College ki kim kirang kecheng bomahut Daithor ahabar arat Jasamet Lokachali bomao somaratum non ke emethang ahabar pen akahelo damjoktor poposi aning chaparong rentilo. Bonta ilituma khai alongki kedamtang anpen non anta kaching thora sai amuanat ke claim kedam along kasaoi mate sai amo kapatang tider achamburuk so ke dokogajok Congress Sarkar ke bomahut kedeng pona sai amo non puta patangun edetlo. Non ke ronga anta phophe rira anta phophe pu asar lamthia sonsi ahem ki kim tatangte kachali dunjia au somaratumta chari damlong ledetsi mandello. Bangso Model Degree College ki kim kirang kicheng aningkan pen pining anke ningkan pripho plengdera phita ke claim kredera jok Karbi Anglong life pen kahomri damhut Bangso Model Degree College hawai kangke ingnamsi chimandet tanglo. Kopi akisung kedosi lapuan kethedunga college kapatang dedera puthak penang an alamthe ritarlip derapi Duarbagori constituency local MAC Richard Tokbe along ansetami lamthe isi karjudam padolo. Bangso puthak MAC Tokbi nangetando na tengke Karbi Anglong Autonomous Council along ke dodun long bomahut akimia sai setami un anke ke claim ponjia phan bor ipon bomlo. Lapen kiklem tang asayamo ketang un ea saido anta bor iponlo lasonsi Model Degree College sitami patang ponangji pusi thikadar aphan kachuningri padu pondu pusi nang pachini don. News report Rosan Hanse Karbi Anglong Live. Rong rup kapaklar ponjia phan arpu ke theke doan ang bongpen tovar ta esonlo. Tovar lemesen dolote isi rong ke klarchen ang thek do puchini si voterang langso arara phan PMGSY atwar kapalepen rat aning karong chepaklang. Amreng constituency kaparlo kapaching thur amoa sai kedeng ponjia phanpura rongso rongbon do anta tovar ke messenger phan Prime Minister Gramin Sarak Yojana thihekpen PMGSY scheme pen dengponsi jurikin deng kheroni PWD atovar pen voterang langso an tovar selam ponlo. Bangso tovar jongsi patang pamilote rong araratum setami beha ahin punon kacharli osomaratum kedam kebang ahin punon joyki pen cheling ponlongpo. Bangso tovar kaselam non amatke mesensi thekonlo lapen botor bokan mesen pulote nikre phoang bom tangpon pupusi ninje pon halapulang somepi araratum setame kedamtang asorkaratum pen nangki pithek the atovar non BJP sorkaratum meser atovar nangkewan pithega pot sorkar aphan kachuro pajir pon la sotovar ningkan ko an pen lo ne hopi phusara ning pen stame tovar long donde pening aningkan la BJP government atum karoling pen la tovar ang salam pi nangli asapso pate nangli tum rong pen ning karong ason doma nitum la pen la so sorok ke meya pan nitum hang dun ulo la sinitum pan no la BP sarkar a husni tum long lo la pen nitum rong so ata ni rong pro lo aro amen ko son lo langsung pi de la nangli tum han nam tovar ang salam pi bom ko son nangli tum rong asor ningarong ma ningarong po la ningarong la de
Jirikin Dengpen Samsing Inti Karbi Anglong Live. Denarong Merok ME School quarantine aboha along kedo kethak lapen kichu kijun koson ma puwa puthak klardak pen kachini dam jia phan pura Karbi Anglong Live kahumri padodam. Nombor kretro Numati constituency angkang arlo Denarong Merok ME School along kibipon quarantine aboha along kedamtang bosik ni phaing kora hini ani Karbi Anglong Live pen kahumri padodam. Kahumri damahun Jasemet quarantine aboha along kedoatum kedo kethak kosonma lapen kicho kijun akisung doma avima pu hehuya puthak klardak pen kachini damjia phansi kahumri padodamlo. Laso ahut quarantine aboha along kelangcharia bang phua bang phia tumaphan karju ahut nangkachethan dunalam the arju iksenang. Nona matke release bu ke damdela wa bhita dak negative pu bang klanglo bang krini non ta release order nang lela lasi metu ta release order nang lejine nanti apisi thanthek dak pen ke maduta positive case klangkle langdi nona matke positive ke klangkela পৰা আমাৰ মহিলা বিডিপি আছে কোনো বিডিপি সকলে আমি আমাৰ ডিসি স্যার বা এসপি স্যার ডিএসপি বাইদেউ ইনচাৰ্জৰ মতে আমি যিখিনি ৰাইজক সহায় কৰিবলগীয়া আছে আমি কৰি আছোঁ হয় আৰু বিশেষকৈ মই দেনগাঁওবাসী ৰাইজক এটাই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে এই বেমাৰটো লৈ পেলাই আমাৰ ৰাইজেও যাতে কোনো ধৰণৰ যিখিনি বেমাৰী বা আছে নিগেটিভ যিখিনি পাইছে তেওঁলোকক যাতে বেয়া চকুৰে নাচায় হয় বা একেবাৰে লম কিছু অবোৰ বিষয় মতে নাচালাম লিটুমটা বিডিপি Sa BTP pen solo BTP pen kelang pen naso kisu tum along kelang cari dungi tu ba mate kelang cari dunai tu nitum la BTP ha SP DSP baido usi atum lasa sar timang kana teng pen ba nang pacinya teng pen nitum ta nasa BTP tum lang cece nai tu alam kelong pen nitum ta Adap pen nilitum ke teglong kichini duna ten kute pini anta mane kiru ke thai ki pi pajir ka tu ka vi pustame mesensi tek onlo ba pen lang pustame ba sa long pustame ana long pustame nilitum thang ma fi practical ta lemdun veklo Denarong pen Bikram Tiron Karbi Anglong Live. Tang tenon malam so dihina mo phan bir tang ton balik senang. Aprangsi kedoan Karbi Anglong araraphan nilhin pen Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethekania kardom nang pajiriklo. Bangso arni kemi arani pen ilitum kedoan Karbi Anglong araratumta kedamtang arni kachetonte lapen kachiun e kedoan asai alongta ilitum atirim Pu Ru Samson Singh Ingti Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kechengsi CEM Kemana Bangpu Karitang Khorsing Terang Alang Litu Mahir Jumepen Kewang Jilang Arni Anke Kacheton Te Along Anta Cheton Pon Pupusi Nilining Chepathe Iklo Lason si Kaching Thuramo Anathu Keklem Kedamalongta Kedoan Karbi Anglong Araratum BD Suri Penchenglok Jakong Horang Setami Nang Pidunik Pupusi Nilining Chepathe Pon Parpiklo Karbi Anglong arat onaphan nilihin pen Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethekania kardong nang pajiriklo. Bangso Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethekani kimi pen kedamtang kechok chek lapen kacheton te doanta pacheton pontu pupusi ning thelo. Lapen ilitum keklem kedamahin setami ki mesenji aphan nang litumahin pen arna mahir jumi nang hang pidun thu pupusi ning nang chethelo. MS function Dihina mo bhiputhot birtar jothuiglo nang KAAC EM Lunsing Teron Japon Linsi kedamtang bosik ni phaing kora hini ani Mahamaya Mondal Committee Mahamaya VDC Lapen Dokmoka Municipal Board atum tangka chirungsi CEM Relief Fund along kerap kipidon Pirthe adang pika phere meme COVID-19 akiso abor Karbi Anglong arlota nangkang danga jok keboidet araratum penang anakisung chetong nanglong
Lapuso na kisong aporahod Mahamaya MSC constituency penta kachiradun kenang sotpa jok KAAC EM lunsing teron kapin kharateng pen Mahamaya Mondal Committee Mahamaya VDC lapen Dogmoka Municipal Board atum tangka chirungsi CEM relief fanalong akira pajudunlo Kedamtang bosing ni phai ingkora hini ani kang sampor phai pho apor malom KAAC EM lunsing teron japon dinsi Mahamaya Mondolamai phu purno ingti Kongjunbang Babu Tiso Dogmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron VDC Chairman Orson Rongpia tum pendanglo ongdung songjabang atum chetong dunsi CEM relief fanalong Sika Suri Trogner Kebra Pharo Phoa Tangka CEM Tuliram Ronghang Ariding Pajodamlo News X report Karbiang Longai Surupothar constituency NH 39 pen RJ Road Adap Paglangso Hini Arat Piniarni Anta Kemesen atowar Longdun Delang Lasi Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Kacharipon Asong Japu atum Kemesen atowar Nangselam Pitha Pusi Karbi Anglong Life Kahumrida Mahud Kachuni Realamthe Nampaklangdon Surupothar constituency angkang NH 39 pen RJ Road Adap Paglangso Hini Arat Piniarni Anta Kemesen Kacheleng atowar Longdun Delang Pusi Radadum pen Birta nang pachini Beceng apor ahut hithi kedam kebanga kisung so that unedat ahut kachepon kachewana kisung pen chenglo son surya kisung aningkan wangta chetong nang loputa Radatum nang pachini dun Lapen Piniarni Anta rong hampur arong kedam atowar setami Kemesen atowar kaselampon ke heluwinglo sangti arlong atowar anta pipon thekthelang puta ke ongdung araratum nang pachini dun Lasinon ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council Kacharipon ke theki dingatum Prabjin pen Paglangso Hini lapen rong hampur kacheleng atowar Mesen pen nang selam pipon thaputa halada ke do araratum Karbi Anglong Light pen kahomridam hut kachuning relam the nang chepaklang don Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live Tangri pini raba Abirta ki lapon sigang toniklo domi thakmi arni kimi